La leyenda del gato, el perro y el diablo en las tierras altas de nuestra América, donde el viento cuenta historias y las cumbres tocan un cielo de un azul profundo y helado, se tejen leyendas al calor del fogón. Son relatos que pasan de abuelos a nietos, historias de soledad, lealtad y de las sombras que a veces nos visitan sin ser invitadas. La que van a escuchar hoy es una de esas. Antes de adentrarnos en la niebla de este cuento, si estas historias que rescatan la memoria de nuestros pueblos tocan tu corazón, te invito a compartir este relato. Pues al igual que una fogata en la noche, compartir estas leyendas ilumina el camino para otros y ayuda a que la llama de nuestra cultura nunca se extinga. Tu apoyo nos permite seguir tejiendo estas memorias para todos. Ahora, cierra los ojos y escucha. En lo más alto de una cordillera, donde el aire parecía cortarse como cristal y el silencio era tan denso que pesaba, vivía un hombre llamado Julián. Su vida era un pacto con la soledad. Había aprendido a convivir con el viento que silbaba entre las piedras como un lamento antiguo, y con la nieve que caía como polvo de vidrio sobre su techo de paja. Su mundo era sencillo. Unas pocas ovejas, un corral de madera vieja y un fuego en el centro de su choza que jamás, bajo ninguna circunstancia, debía apagarse. Pero no estaba completamente solo. Tenía la compañía de su perro, Guataquí. Aquel perro era más que un guardián. Era su sombra, su único amigo, la única voz que le respondía en medio de las noches eternas de la montaña. Cuando Julián hablaba, el perro movía la cabeza como si entendiera cada palabra, cada suspiro, cada pena. No hay nadie más, Guataquí, solía decirle mientras acariciaba su lomo. Solo tú y yo contra el mundo. Y Guataquí lo miraba con sus ojos oscuros, llenos de una lealtad tan profunda como los barrancos que los rodeaban, como si también lo creyera. Durante el día, cuando el sol apenas lograba tocar las cumbres, Julián salía con su rebaño a buscar los pastos que sobrevivían al frío. Cantaba viejas tonadas aprendidas de su abuelo, y su voz se perdía entre los ecos, como si las propias montañas le respondieran con un murmullo lejano. En las tardes, el fuego de su choza iluminaba las paredes ennegrecidas por el humo. Mientras comía un pedazo de pan duro o carne seca, Julián hablaba de cosas simples, del clima, de las ovejas, de los recuerdos. Y Guataquí descansaba a su lado, siempre alerta, como si temiera que el silencio se rompiera por algo desconocido y antiguo. Pero en esas alturas, el silencio era engañoso. De noche, cuando la luna subía sobre los picos nevados, se escuchaban ruidos extraños. Pasos sobre la nieve que no dejaban huella, el ulular de una voz que no era la del viento, el crujir de algo invisible que se acercaba y se alejaba. Julián no atribuía al cansancio o a los espíritus de los montes que, según decían los viejos, vigilaban a los hombres solitarios. Una madrugada, Guataquí comenzó a ladrar hacia el corral con una furia que Julián nunca le había visto. Salió con su lámpara de aceite, cuyo resplandor temblaba en la oscuridad, y vio una figura pequeña, oscura, que se escabullía entre las piedras. Pensó que era un zorro, hasta que la criatura se giró y sus ojos brillaron como dos brasas de un fuego infernal. Era un gato. Delgado, sucio, con un pelaje negro moteado y una mirada que no pertenecía a ningún animal común. Tiritando por el frío, el hombre, en su infinita bondad y soledad, lo levantó y lo llevó al calor del fuego. Pobrecito, debes haber sufrido mucho allá afuera, murmuró, ofreciéndole leche caliente. El gato bebió sin agradecimiento, con una arrogancia extraña, como si el gesto le fuera indiferente. Desde aquella noche, el animal se quedó. Julián lo llamó Caifás, porque tenía una expresión soberbia, casi humana. Pero algo en su mirada inquietaba a Guataquí. El perro gruñía cada vez que el gato se acercaba, y el gato lo observaba con un desdén tan profundo que parecía disfrutar del temor que provocaba.
Con el paso de los días, Julián comenzó a notar pequeñas rarezas. El gato desaparecía durante horas y regresaba con las patas manchadas de una tierra negra que no existía en la montaña. A veces, cuando Julián se dormía, juraría haber oído voces suaves, murmurando en rincones donde no había nadie. Sin embargo, cada vez que despertaba, solo veía al gato sentado frente al fuego, mirando las llamas como si hablara con ellas. Wataquí, en cambio, no dormía. Sus ojos seguían los movimientos del gato noche tras noche, esperando entender qué sombra se escondía detrás de aquella criatura. Y en el fondo, bajo el silencio de las montañas, algo antiguo y oscuro comenzaba a despertar. El invierno se hizo más áspero. Las nubes bajaban tan bajo que parecían querer abrazar la montaña, y el humo de la chimenea se perdía en la neblina espesa. Julián se acostumbró a ver al gato Caifás echado junto al fuego, inmóvil, con la mirada fija en las brasas, como si en ellas encontrara un lenguaje que solo él comprendía. Wataquí no apartaba los ojos de él, moviendo la cola lentamente, en una tensión perpetua. Una noche, mientras el viento golpeaba las rendijas de la puerta, Julián se despertó por un sonido leve, casi un canto. Pensó que el viento había traído una voz humana desde los barrancos, pero el perro estaba erguido con el hocico en alto, olfateando el aire con ansiedad. El gato ya no estaba en su rincón. Julián sintió un escalofrío. Abrió la puerta y vio que las huellas pequeñas del animal se perdían entre la nieve reciente. No era la primera vez que Caifás desaparecía, pero esa noche algo distinto flotaba en el ambiente, una sensación de espera, como si la montaña contuviera el aliento. Cuando por fin el gato regresó antes del amanecer, traía el pelaje húmedo y los ojos encendidos con una luz interior. Julián lo observó intrigado, pero el gato se limitó a lamerse las patas con calma, ignorando la mirada del hombre. Al día siguiente, Julián recordó un cuento que su abuelo solía contarle. Hablaba de los espíritus que habitaban en los animales, de criaturas que servían a señores oscuros a cambio de poder. Sonrió pensando que eran supersticiones de viejo, pero al mirar a Wataquí, notó que el perro tenía el lomo erizado y los ojos fijos hacia el sendero que llevaba a la casa. Por un momento, creyó oír un rumor en el viento, un nombre pronunciado con voz hueca. Esa noche, cuando encendió el fuego, vio que el gato había traído algo entre los dientes, una pequeña piedra negra, lisa y brillante como un trozo de carbón. La dejó frente al fuego y se echó a su lado, ronroneando con un sonido grave que no parecía animal. Julián la tomó con los dedos, notando que estaba tibia, como si conservara un calor propio. En el instante en que la sostuvo, un murmullo sutil llenó la habitación, una voz que parecía venir de dentro de la piedra. No entendió las palabras, pero sintió una presión en el pecho, una inquietud antigua. Dejó caer la piedra al suelo, y el gato lo observó con una expresión de reproche. Wataquí se interpuso entre ambos, mostrando los dientes. El fuego chispeó con fuerza y la sombra del gato pareció crecer sobre las paredes, proyectando una forma que no coincidía con su cuerpo. Entonces, durante un segundo, Julián creyó ver en esa sombra algo imposible, un rostro humano sonriendo con malicia. Cerró los ojos, y cuando los abrió, el gato había vuelto a ser solo un gato. Pero el hombre no pudo sacudirse la sensación de que algo lo estaba observando desde dentro del fuego. Esa noche apenas durmió. Afuera, el viento rugía, y en el silencio entre ráfagas, Julián juró escuchar un susurro que le llamaba por su nombre. Wataquí no se movió de su lado, vigilando la oscuridad, mientras Caifás, en su rincón, parecía sonreír. A medianoche, cuando Julián por fin roncaba, Wataquí se levantó sigilosamente. Caminó hacia la esquina donde el gato dormía, pero Caifás no estaba. Solo quedaban unas huellas pequeñas sobre el polvo y un olor a humo mezclado con azufre. El perro empujó la puerta con el hocico y siguió el rastro.
caminó hasta llegar a un promontorio de rocas. Desde allí vio una luz débil que parpadeaba bajo la tierra. Se acercó agachado, y lo que vio lo dejó helado. En un claro, había un grupo de gatos reunidos en círculo, y en el centro, una figura alta, brillante, con cuernos que se retorcían hacia el cielo. No era un hombre. Era el maligno, el señor de las sombras. Los gatos maullaban en una especie de cántico, y Caifás estaba entre ellos. Hablaba en un tono grave y autoritario. La criatura del centro asintió, y entonces Caifás dijo algo que heló la sangre del perro: el martes lo traeré hasta la puerta. A cambio, me convertirás en su igual. Quiero tener manos, voz y fuego propio. Guataquí entendió la traición. Dio un paso atrás y una piedra rodó colina abajo. Varios gatos giraron la cabeza. El perro corrió como alma que lleva el diablo, tropezando, resbalando, con el corazón latiéndole en las orejas. Cuando por fin llegó a casa, empapado y temblando, Julián seguía durmiendo. Guataquí se tumbó a sus pies, jadeando. Mañana se lo digo todo, pensó. Y si no me entiende, le ladro hasta que lo haga. Al amanecer, Julián despertó y vio al perro empapado. Guataquí corrió hacia la puerta, ladró y volvió a mirarlo como diciendo: ven, tengo algo que mostrarte. Julián, confundido, lo siguió. Llegaron hasta las rocas, pero ya no había nada, solo huellas medio borradas por el viento. ¿Qué esperabas que viera, amigo?, dijo riendo. Una fiesta de ratones. Guataquí ladró frustrado. Si pudiera hablar, habría dicho: no eran ratones, eran demonios con bigotes. Mientras regresaban, el gato los observaba desde el techo con los ojos entrecerrados. Esa tarde, Guataquí intentó acercarse a la piedra negra que Julián había guardado. El gato, sin moverse, abrió un ojo y soltó un maullido que sonó como una advertencia. Esto huele a infierno, pensó el perro. Al caer la noche, Julián notó que el gato lo seguía a todas partes. Parecía que hoy sí me tienes cariño, dijo Julián sonriendo. El gato ladeó la cabeza, y sus ojos brillaron con una chispa que no era de ternura. Esa noche, el fuego ardió con un color más anaranjado. Julián cayó dormido, agotado. El gato se levantó, se acercó al fuego y tocó la piedra con una pata. Una chispa azul recorrió el suelo. El perro abrió los ojos. Vio al gato pronunciar palabras que ningún animal debería conocer, y vio cómo las sombras de la habitación cobraban vida. Esta vez no te me escapas, pensó Guataquí, y saltó lanzando un ladrido que hizo temblar las paredes. El gato chilló, la piedra rodó y una ráfaga helada apagó el fuego. Todo quedó en oscuridad. Luego, una voz ronca que no era de nadie conocido resonó en la cabaña: faltan 3 noches. Julián despertó sobresaltado. El gato había desaparecido. Guataquí, jadeando, lo observaba con los ojos como brasas. Afuera, el viento aullaba, y en la lejanía, un eco respondió al aullido del perro, un eco que sonó demasiado humano. El día siguiente amaneció cubierto de una neblina espesa. Julián despertó con la sensación de haber soñado algo terrible que no podía recordar. La piedra negra había desaparecido. Debo estar volviéndome loco, se dijo. Esa tarde, el cielo se puso de un gris verdoso, un color que no había visto jamás. Guataquí comenzó a ladrar hacia la nada, y el eco volvió distorsionado. Debe ser el eco, murmuró Julián, pero en el fondo sabía que no era así. Esa noche, Julián intentó dormir, pero cada vez que cerraba los ojos veía figuras que danzaban en torno a un fuego invisible. A medianoche, el gato se levantó y salió. El perro lo siguió. En un claro entre los pinos,
los ojos del gato se iluminaron con una luz azul, y en el aire apareció un círculo de fuego que no quemaba la nieve. Dentro del círculo, una figura comenzó a tomar forma, alta, delgada, con cuernos curvados y una sonrisa que no tenía fin. La voz del ser resonó: Caifás, ha llegado la hora. 3 noches, como fue dicho. El gato inclinó la cabeza, orgulloso. Todo está listo. Mi amo no sospecha. Solo el perro, pero pronto callará. El demonio soltó una risa que heló la sangre de Guataquí. El círculo se desvaneció. A la mañana siguiente, Julián despertó con un humor extraño. Cantaba una melodía desconocida. He estado pensando que tal vez debería ir al valle el martes, dijo. No sé por qué, pero siento que debo hacerlo. El perro ladró desesperado: no vayas. El gato, desde su rincón, soltó un ronroneo complacido. Esa noche, el viento trajo voces, risas, campanas lejanas. Julián, en sueños, escuchó su nombre. Cuando abrió los ojos, el gato estaba sobre su pecho, observándolo de cerca. ¿Qué haces, Caifás?, murmuró. El gato saltó al suelo. Julián se levantó, tambaleando. Por primera vez, le gritó al perro: basta, Guataquí, me tienes harto. El perro se encogió, dolido. De pronto, se escuchó un golpe seco en la puerta. Julián sintió un impulso de abrir. Pero el perro se interpuso, ladrando con todas sus fuerzas. Muévete, Guataquí, gritó el hombre. Desde fuera, una voz retumbó, profunda, seductora: Julián, ábreme. Traigo fuego para tu hogar. El hombre extendió la mano, pero el perro saltó, mordiéndole la manga. Julián cayó de espaldas y el hechizo se rompió. ¿Qué hago?, murmuró. Afuera, la voz se volvió iracunda: 3 noches, no lo olvides. Luego, silencio. Julián abrazó al perro. Perdóname, viejo. No sé qué me pasa. A la mañana siguiente, al abrir la puerta, encontró en el umbral una huella grande, honda, marcada en el hielo con la forma de una pezuña. La cubrió con nieve, aterrado. Esa noche, Julián se quedó dormido junto al fuego. El gato se levantó y se sentó frente a él. De pronto, el fuego cambió de color, volviéndose a su lado, y una sombra se proyectó sobre la pared, la misma figura de cuernos y sonrisa infinita. La voz del demonio resonó: 2 noches, Caifás, 2 noches más y tendrás lo prometido. Guataquí saltó sobre el gato. Hubo un destello y el fuego se apagó. En la oscuridad, el gato habló con voz humana: no puedes evitarlo, perro. Tu amo será mío. Antes de que pudiera responder, una ráfaga de viento abrió la puerta de golpe, y una voz nueva habló desde afuera: ningún demonio manda en mis montañas. En el umbral, apareció una figura alta hecha de humo y piedra, con ojos como fuego antiguo. Era el espíritu del monte, el guardián de los cerros. Perro, dijo, he oído tu fidelidad. Pocos hombres rezan en estos tiempos, pero tú has ladrado como si oraras. Por eso te ayudaré. El espíritu tocó la cabeza del perro. Desde ahora, comprenderás las lenguas que hablan las sombras. Luego miró al gato. Tú, traidor, nacido del fuego ajeno, no tienes poder fuera de las noches que se te han dado. Cuando llegue la tercera, todo se decidirá. Con un rugido, el viento se llevó su figura y la puerta se cerró. El fuego volvió a encenderse. La última noche antes del martes amaneció con un silencio denso. El gato había regresado, fingiendo indiferencia. Al caer la tarde, la montaña se cubrió con una neblina espesa. Julián se recostó y el cansancio le cerró los ojos. En ese momento, el gato se levantó.
De las brasas surgió un resplandor azul. Caifás pronunció palabras que olían a azufre, y el fuego proyectó en la pared un espejo de sombras. En el espejo, Caifás ya no era un gato, sino un hombre de ojos encendidos. «Tráelo», ordenó una voz desde el espejo. «El pacto está cumplido». De una de las grietas del espejo surgió una mano negra, larga como sombra. Tocó el suelo y el fuego se apagó. La cabaña quedó en completa oscuridad. El gato estaba frente a Julián, erguido sobre dos patas, su cuerpo tomando una forma casi humana. «Amo», dijo, «he venido a cumplir lo prometido». Julián retrocedió horrorizado. Guataquí se interpuso. Entonces Julián recordó una oración que su abuelo le enseñó: «Montaña que me das el pan y el fuego, guarda mi sombra de los que no tienen nombre». El suelo vibró, y las brasas encendidas se elevaron formando una espiral dorada. Caifás chilló. Guataquí aprovechó y saltó, rompiendo el espejo de sombras con un estallido de luz. Cuando Julián despertó, el gato había desaparecido. Solo quedaban marcas en el suelo, como si algo hubiera sido arrastrado hacia las sombras. A la mañana siguiente, un sol claro iluminó la montaña. Julián salió, y el aire olía a limpio, a comienzo nuevo. Guataquí corría feliz. La paz había regresado. Sin embargo, en la nieve, junto a las huellas del rebaño, Julián vio unas marcas más pequeñas, redondas. Huellas de gato. Esa noche, mientras dormía, soñó con Caifás. No todos los tratos terminan con fuego, le decía la voz del sueño. Algunos siguen con la sombra del perdón. Despertó, y una chispa saltó del fuego, adoptando la forma diminuta de un gato de luz. «No vine a traer mal, sino memoria», susurró. «Fui deuda y tu fe fue pago. Devuelve la luz que me falta al monte, y entonces dormiré». Al amanecer, Julián y Guataquí subieron a la cima. Julián colocó una piedra blanca que su abuelo consideraba sagrada sobre una roca. «Aquí la devuelvo. Que la montaña decida qué hacer con su luz». Una ráfaga de viento sopló, y una voz profunda dijo: «Así se cumple el equilibrio. El fuego vuelve al origen». Cuando Julián abrió los ojos, la piedra ya no estaba. Pasaron los días. La vida volvió a su ritmo. Pero una noche, Julián oyó un murmullo en las brasas del fuego: «El equilibrio se mantiene si la fe no se olvida». Has devuelto la piedra, pero el fuego aún busca su guardián. Comprendió entonces que la batalla no había sido contra un demonio o un gato, sino contra el olvido. El fuego que cada uno lleva dentro necesita ser cuidado. Esa noche, antes de dormir, Julián miró hacia las montañas y juró ver una silueta felina sentada sobre una roca, mirando el amanecer. No sintió terror, solo una nostalgia inexplicable. «Tal vez el mundo necesita un poco de oscuridad», murmuró, «para que la luz tenga sentido». Cerró la puerta, acarició a su fiel amigo y se acostó. Afuera, el primer canto de un ave rompió el silencio. Y por primera vez en mucho tiempo, la montaña no respondió con ecos, sino con un respiro largo y profundo, como quien por fin descansa.